Assalamu alaikum. Bangladecór hókumotoré tedor sáte cúkuriya, Rohingyaré toitta mout goijjé de yíanolla buli hoóre. Añárar investigation-or modde hákikot uri agiyé goi. Glasor fisóttu dahá zadde egin óilde KNL, zetará PDF army hoiyóre National Unity Government-or, zetará niki Mog bagi ókkole 2022-or modde training diye, KNL PDF army National Unity Government-e kibábe drone ókkol estemal gore, kibábe drone toiyari gore, drone-or modde bom ókkol mariyóre military hótom gore. Lekin NUG-ye military hótom goríbolla training diye Mog bagi ókkolore drone estemal goríbolla buli hoóre. Lekin military hótom no goríyóre Mog bagi ókkole Rohingya Borma Arkanor civilian ókkolore hótom gora cúru goijjé, zendilla niki 5 tarik August 2024-or modde mass grave goijjé drone estemal goríyóre Rohingya ókkolore thal thal mari félaiyé, ziyánore 500 hañsasí Rohingya mari félaiyé Mundu town-or modde. E Mundu town-or modde, Foizi farar modde, Sinapatti hoó de yíanor modde, aró Rohingyar ar zahaza fara ókkolor modde, zinor investigation is going on. Zendilla niki Borma Arkanor modde Mog bagi target óiye de Rohingya asíl de hínore hótom gorór. Aró zete ehón time-or modde ziyán Borma Arkanor ziyán military hókumot ókkole Bangladecóttu dhokasi banabolla buli hoóre, e dhokasi camp ókkol toiyari goijjé de Bangladecóttu Rohingya ókkol loi zabolla buli hoóre, ziyán Jammuinna Labuke sekkenor modde 15,000 Rohingya ókkolore golai raikké Mog bagir torfóttu, zetará háito loite óder bari muckil hálot gorí félaiyé, nela golai bondi gorí félaiyé. Aró zete Arkanor modde ehón hálot nazuk gorí félaiyé, Bangladecót aiyóre dhokasi boni giyé goi, itarar hálot óder bari nazuk, itarar insan hókor daitto modot goitté muckil hálot ói giyé goi. Zetará hár uggwá Rohingya koumottú itarar modot gorón sa. Zetará buli hoóre añárar embassy ókkol loi hoóre UN loi rabata goijjé, zendilla 1951 refugee convention ziyán goijjé, yíanor modde uggwá UN-or torfóttu uggwá manúic zodi nizor decóttu bola zodi bair gorí dibo tákile, e insan híbare modot goríbolla buli hoóre, insan híbar decór modde zeto forzonto zane, eto forzonto insan híbare modot goríbolla, tákibolla, sára dibolla, yían responsibility UN-or. Ziyánore donors country ókkole ham gorí zar buli hoiyé, hom time-or bútore insan ókkol zin dhokasi boinné, inore modot goríbolla buli hoóre, full mehnot gorí zar buli hoóre, añárare hoiyé. Lekin Arkanor Rohingyare decóttu bair gorí dibolla buli mehnot gorí de Mog bagi loi hoóre. Aró zete zin Borma Arkanor Labuke sekken ziyán asé, Jammuinnar modde, Jammuinna zin Bangladecóttu Rohingya ókkol Borma loi zabolla buli hoóre, ziyán military hókumote toiyari goijjíl de, héçe ehón time-or modde Mundu town-or Rohingya ókkolore derbedi loi giyé, héçe bútore 15,000 forzonto Rohingyare bondi gorí raikké Mog bagir torfóttu. Bazar zaito de Mog bagir torfóttu permission loi fore, lekin honikka nela gora goittó no der. Manúic ókkol thal thal muckil hálot fori giyé goi. Zetarare ardagottu Mog bagi ókkol drama gorí de duniyar muntu, yían Mog bagir torfóttu ki gorór de hégan. Zendilla niki Arkanor zobinor modde Rohingya koumor iín hálot babote añára UN loi rabata goijjí. Dhokasi boni giyé goi de eginolla buli hoóre, e donors country ókkole modot gorí zar buli hoóre hoiyé, lekin hár kissú dhokasi onora beggúnore kúla hásá gorá no zar. Aró zete añárar investigation-or modde aijja goi de border-or modde así añára, border-or modde hár uggwá Rohingya ókkol muckil hálotor modde. Zetarare modot gorí honó uggwá insan no aiyé, kiyólla hoilé UN-or torfóttu modot gorá no zar. Yíanor modde hár uggwá Rohingya bái boin ókkole zeddúr faro, zeddúr sai sóti no táki hoóre, itarar modot ókkol gorá, itarar dhokasi boni time-or modde, itarar wasiya diricca. Hoto manúic tarar nam diyóre Arkan zaha zai hoóre. E insan ókkol bái, onora modot gorá, ki hoiyé de? Zimma bone insan ókkol egine modot goríbolla buli hoóre. Hono maze de ostro. Ki manúic ókkol wasiya diricca. Bái, ibá guli hono maze de? Wasiya, honikka sára nai. Zendilla niki honikka tarare muckil hálotot hár kissú kúla hásá gorá no zar news-or torfóttu. Ziyán onora beggúne buzí faijjó. Ze zeddúr faro eddúr moi itarare musahada goró, modot goró, onorar responsibility, itaráye onorar koum, onorar ma baf, onorar bái óit fare. Ar Bormar tu dhokasi bonot de itaralla buli hoóre ham tam ókkol gorí zar UN-or torfóttu, ziyán onorar muntu kúla hásá gorá no zar. Kiyólla buli hoóre समझदार को इशारा से काफी होता है। Onorá muntu zin video mane insan dekór, egin óilde Karen National Liberation Army, PDF, National United Government-or supporter ókkol, zetará military hótom goríbolla buli hoóre mehénnotot lame, lekin itará Mog bagire yó military hótom goríbolla buli drone estemal gorá cíkaiye. Drone mane hon torika loi hoóre military hótom goré de, bom ókkol fitting gorí hoóre egin military, ede Mog bagire cíkaiye. Lekin Mog bagiye military no mari hoóre Mundu Butidong rati rongor modde drone ókkol estemal goijjé 5 tarik August 2024-or modde. Inor galor át dito. Drone hoóde hín kibábe inor modde bom marito? Onorá só, drone or modde camera táke, camera loi target gorí hoóre zeddúr foijjonto target táke, eddúr foijjonto camera modde onorá dekór, iín óilde drone ókkol. Lekin ere fottíkkan drone or modde bom ókkol táke. Itará camera loi sá, honnán modde military táke, yían modde zaire drone ókkol féla, drone or modde bom ókkol félai de. Lekin drone abar uri hoóre zagói. Arkanor zobinor modde yó Mog bagi ókkole military honnát, Rohingya honnát tará zane. Camera modde beggín dahá zar. Lekin itará Mog bagiye military táke de zaha modde drone estemal gorí, yíanor modde Rohingya asé, dol dol Rohingya ókkol yían modde zai drone ókkol estemal gorí bom ókkol félaiye. Itará beggín suke deké laptop or modde honnát insan asé, honnát ki asé. Camera eginor zin camera asé, iín beci durotto lota, iín zoom gorí hoóre dahá za. Ziyán Mog bagiye target gorí hoóre Rohingyare hótom goijjé de egan, an insanor añára investigation or modde uri hoóre agiyé goi. Zin drone abar wafes firi hoóre ai zagói target borabor. Video yián honó Mog bagir noó. Video yián óilde Karen National Liberation Armyr video. Onoráre Mog bagi hon torika loi Rohingya drone estemal goijjé yián dahái.